yang peduli rahasia, tunggu orang mandoko nomor dua. Mungkin hidup pendek di pikiran, alana pamula-mula doi. Pos rohan Tuhan hasia, dan naga usahaku hobi takas di botoh son diau duho alana hitaruna marhale nampa bege-bege itu amula-mula doi. Barau masih jadi kasihan pelakor doi. Betama itu hasian di utama ya. Pos rohan dua hasia, dan magasaku hobiku takas di botoh son diau duho alana hitaruna marhale nampa bege-bege itu mamola-mola